Greg Willis yn beirniadu Kai Edwards yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. A mae hwn yn ddosbarth pwysig iawn yn y ffaeria. A'r beirniad yn camu am yn ôl yn edrych unwaith yn rhagor i fyny ac i lawr y llinell. Ges i gyfle i sgwrsio da fe'n gynharach a gweud y gwir cyn i fe ddod fewn i'r cylch ac oedd e'n edrych ymlaen yn fawr iawn. Oedd e'n wir yn edrych ymlaen at y gwaith. A mae ei weld yn mwynhau hefyd yn dwi, Emily? Odi. Rwy'n angen mwynhau, chi'n bod, pan ych chi'n neud job fel hyn. Os ydych chi'n joio wneud e, chi'n bod, mae fe'n hanner o job wedyn. Yn union. Aros mae'r stiwardiad. A disgwyl maen nhw i fe fynd at un nhw i weid bod e'n hapus. Dwi ddim yn siŵr o gwbl, mae e'n newid, dwi neu eisiau gweld nhw wrth ei gilydd mae e. Eisiau gweld nhw unwaith eto ma fe, drws nesaf gilydd. Mae'n gwthio honna draw. Dyna'r penderfyniad sydd o'i flaen e. Mae rhwng rhif 7, rhif 6 a rhif 7. Mae rhwng Tisa Sweet Pea hyd yn oed a y Regina. Ond mae stael Regina sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd, Emily. Ar hyn o bryd. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Dyna'r cwestiwn mawr. Mae'r cylch yn dechrau prysuro wrth i'r torfeidd gyrraedd Llanelwedd. Mae wedi cael te, mae'n barod i gwylio nawr. Ydyn, ti wedi iawn. Pawb wedi cael ei brecwast. Odyn. A wedyn ni bod y beirniad wedi cael ei brecwast fyd, achos mae fe'n joio. Mae fe'n barod am ei waith, mae fe'n llawn egni a brwdfrydedd. Digon amser dy fe nawr i siarad am. Mae fe'n barod am y gwaith. Nôl ma, fe'n waith eto'n pwyso mesur, faint o gig a faint o fraster ag ati sydd ar yr asennau yna. Mae e jyst yn checo'r gymffon, yn edrych ar y part ôl, part cefen. Fe'n rhoi digon o chwarae teg i nhw wedyn, chymom. Bydde fe'n falch, dwi'n siŵr, sef yn gallu rhoi 2 garden goch. Mae jyst yn edrych lawr i ysgwydd nhw i weld faint o led sydd o'r ysgwydd nôl am y part ôl. Ac Emily, fel rhywun sy'n cadw gwartheg burgorn, mae nhw'n fryd hollol wahanol i rhain wrth gwrs o rannu siap. Ond yr un peth fydd y beirniad yn chwilio am yn y dosbarthiadau hynny hefyd, ynddo fe? Bydd. Mae angen i nhw, chymod, sefyll ar pob cwrs yn iawn fel maen nhw fod, a neisio bod popeth yn y lle reit. A le chi'n gwerthu'ch gwartheg burgorn wedi? Gwerthu nhw fel stores i chi neu? Ydych chi'n pesgu nhw neu? Ni'n treol y ddoi i fod yn onest i chi, achos ni ddim wedi, fel fi'n gweud, ni newydd dechrau yno nhw. So ni'n mynd siŵr le mae'r lle gorau i fynd o, ond mae cwpl dyn ni'n mynd i pesgu, a fynd y lleill wedyn yn mynd fel da stor yn y martau lleol wedyn. Un o wartheg sydd yn tewhau yn weddol Odyn. hawdd? Odyn. Mae twyll yn nhw i fod yn onest. Chymod, y tarw ni'n cadw nawr, chymod, ar y scales oedd e'n pwyso lot fwy na beth o'n i'n meddwl. Ie, llai gredu. Ie, a mae oedran wedyn, chymod. Ie, na'r peth. A maen nhw'n digon, chymod, maen nhw'n haws i dweud. Odyn. Maen nhw'n dawel, chymod, maen nhw'n cerdded mewn i'r crush, os dim o'r bang crash wallop ma fel maen nhw'n gweud. A hwnna lot o beth, gofia. Lot o beth. A maen nhw wartheg hardd iawn hefyd o ran i lliwiau. Marcus, bob un ar yw farcings bach gwahanol yn dyn nhw. Odyn, os dim dal be gewch chi. Ond mae fe wedi wneud i benderfyniad o'r diwedd, dwi'n meddwl, Greg Willis o Sir Fynwy. A mae e wedi pendroni yn galed yn y dosbarth yna. Fi oedd na lot o bwyso a mesur. Oedd. Lot fawr hefyd. Ond Heffer, teulu Edwards. Kai Edwards yn ei arwen hi. Pen Craig, nhw sydd wedi mynd â hi o Sir Ddimbych, wrth gwrs. Wedi mynd ar dosbarth yma i'r heffrod Pedigree Limousin. Felly llongyfarchiadau Kai a'r teulu. Dosbarth cryf a heffer a hanner. Emily, am y tro, diolch i ti. Dim problem.